إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد. Raporte par le sahabi Thawban, radiyallahu anhu. Li dir nou koumsa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li'nn dir kwa? لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة. Dan sa hadith la, ser frer e ser ser an Islam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki mo konn bann dimoun, depi mo umma, zot pou vini lezour di Qiyama. Pou ena bann group dimoun depi sa ummat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, kan pou leve lezour di Qiyama, zot pou vini, zot pou prezant devan Allah. E li dir, بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا. Kan sa bann personn la, zot pou prezant devan Allah, zot pou vinn avek kwa? Ki pou akonpagn zot? Leprofet d'Allah, li dir, zot pou vinn avek bann bon aksion kouma bann montagn de Tihama kouler blan. Mes chers frères, mes chères sœurs en islam, dan lalang arab, jabal veut dire mountain, montagn, enn. Li mufrad, singulier. De montagn, kouma nou dir dan lalang arab, jabalan, li muthanna, li duel. Pliriel de bann montagn, se jibal, trwa a monte. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn dir sa bann dimoun la kan pou prezant devan Allah lezour di Qiyama, zot pou vinn avek enn jabal de bonn aksion, enn montagn de bonn aksion. Non. Me li amenn enn presizion, li dir ki sa bann la depi mo ummat, kan zot pou prezant devan Allah, zot pou vinn avek bann montagn. Li'nn amenn montagn o pliriel, li'nn servi jibal, non pli jabal singulier. Ki kalite montagn? Tihama. Nou pa la pou al fer zeografi, me selman seki apel montagn de Tihama, li enn range of mountain. Li pa enn montagn, me li enn range, plizier bann montagn, li ale bien lwin, bien gran, bien lwin. Nou zwenn tou montagn dan Moris, li pa egal a sa montagn Tihama la. E sa bann personn la, zot pa pou vinn avek enn koumsa, hein? Zot pou vinn avek plizier. La question qui se pose, kifer sa bann dimoun la pou vinn avek otan de bonn aksion lezour di Qiyama? Kifer? Eski parski dan zot vivan zot pa'nn fer bonn aksion, akoz sa, sa kantite la finn akonpagn zot? Oubien lakoz zot inn fer? Lakel? Biensir, se lakoz ki dan zot vivan, zot finn fer bonn aksion an kantite, se pou sa Allah finn met sa dan zot kont e inn fer sa akonpagn zot lezour di Qiyama. Li sinp pou konpran. Enn seki pa'nn fer bonn aksion, li pou vinn avek bon aksion? Li pa pou vini. Ki bann ki pou vinn avek bon aksion le zour di Qiyama? Bann ki'nn fer aksion, tigit ou boukou. Me bann ki pa'nn fer ditou, li pou vini? Pa pou ena nanye lor so kont. Allah pa inzis li. E sa bann dimoun ki pe vinn avek sa kantite bonn aksion la, ou panse se te bann dimoun ki dan zot vivan, zot ti dan ghaflat, dan linsousians, oubien se te bann personn ki ti determine, motive pou zot fer bonn aksion? Fode se te bann personn motive, determine. Akoz la zot fer sa kantite la, zot pa'nn fer enn kolinn, zot fer pa montagn. E se te bann dimoun ki zot ti kone bizin fer bonn aksion. Zot ti okouran, samem zot fer. E plis, se te bann dimoun ki zot ti kone ki aksion bizin fer. Parski ena boukou bann aksion ki dimoun pratike dan sa dinn la ki et rezete. Ki fer? Parski zot pa pe fer seki Allah ek so Rasoul finn dir fer, zot pe fer sa ki zot lespri inn dir zot fer. Sa kalite aksion la, li pa aksepte opre d'Allah. Pou ki aksion aksepte opre d'Allah, ena de kriter. Al-ikhlas, lasinserite. Deziem, al-mutabaa, ittiba. Savedir, par swiv seki Nabi Karim inn fer. Kan mo aksion pou et aksepte, kan mo pe fer seki Allah finn dir, seki leprofet inn fer, inn dir, avek sinserite, lerla li aksepte. Si mo fer sis namaz par zour, ena sink, Allah inn dir fer sink, mwa mo fer sis par zour, li pou aksepte sa? Mo dir mo pli kontan Allah, mo montre mo lamour plis, mo pe azoute dan dinn, li pou aksepte sa siziem namaz la? Zame pou aksepte. Okontrer, par sa siziem namaz ki mo fer la, mo montre ki leprofet inn mal ansegn mwa. Li inn ansegn sink, mo fer sis. Savedir sa bann dimoun la, le zour di Qiyama, kan zot pe vinn avek sa kantite bonn aksion la, enn, zot kone ki aksion bizin amene. Deziem, zot fer sa bann aksion la. E trwaziem, zot pa'nn fer li, va dir, zis lor bann linterval. Me touletan zot ti pe fer bonn aksion, samem sa kantite la inn swiv zot inn vini. Ale met sa dan zot kont. Nou tou dakor lor la. Sa enn leson la. Swiv sa bien la. Pran sa bien zordi la. Pa pe badine la. Se te bann dimoun ki dan zot vivan, zot kone bizin fer sink fwa namaz, zot fer. Zot kone bizin tir zakat, zot tire. Zot kone, kan ena lemwayin pou al fer hajj, zot ale. Zot ti pe donn sadaqa. Zot ti pe gard roza. Zot ti pe vinn jouma, zot ti pe vinn tou sa. Zot bien fer mem sa, zot profite. Zot abize dan fer bonn aksion. Samem pa montagn inn swiv zot ziska le zour di Qiyama la. Eski Allah finn anil li akoz sa, sa lor bann la zot kont? Non, Allah finn prezerv sa lor zot kont. Avan nou vinn pli apre, kan Allah finn kre lanfer e Jannat, li'nn met laport anplis dan Jannat ki dan lanfer. Lanfer ena mwins laport, Jannat ena plis. Kifer? Tousala pou montre mwa Allah so rahmat, so pitie, so gras. Li kontan pardone. Li kontan grasie. Li pli kontan met dan Jannat ki dan lanfer. Sa se Allah. Jibril alayhi salam, li vinn avek leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li, "O Muhammad, o mesaze d'Allah, o Muhammad, si to ti trouv mwa sa ler la, mo ti pe manz, mo ti pe lit avek Faraon." Toulede pe lite. Kan lamer koumans ferme, Faraon rekonet ki Allah se Rab, pa li. Konpran bien leson la, hein? Pli gran tiran, pli gran zalim ki viv lor sa later la, se Faraon, Firaoun. Tou zanfan garson ki pran nesans, li touy tou. Li touy tou. Ziska mem li challenge Allah, li dir, "Ana rabbukumul a'la." Se mo mem zot Rab pli o, pli elve. Linn transgrese lor later Allah. Lamer la ouver, li rant ladan. Kan lamer la koumans ferme, kan li get sa, li amenn iman dan sa ler la. Li dir, "Amantu bi Rabbi Mousa wa Haroun." Mo amenn iman dan Rab ki Mousa e Haroun finn amene. Avan li pronons prosenn parol, avan li dir lot kiksoz, Jibril alayhi salam vini, li tar li. Li pran labou depi lamer, li ranpli so lagorz, ranpli labous Faraon. Kifer? Li dir, "Makhafatan, mo per, atansion ki al demann Allah pardon, Allah pardonn li." Allahu Akbar. Sa se Allah. Get kantite pitie li ena. Atansion, Faraon gagn pitie Allah, Jibril alayhi salam vini, li tar li, li te mem la. Li ranpli so labous net avek labou, pou li pa kapav dir, li pronons prosenn parol. E enn Rab parey, sa bann dimoun ki vini le zour di Qiyama avek sa kantite bonn aksion la, ou kone ki li fer? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Fayaj'aluha Allahu haba'an manthura." Allah pou fer tou fana, eparpiye, vinn lapousier. Allahu Akbar. Subhanallah. Inn travay pou li al perdi. Akoz sa mo'nn travay dan vivan. Sa Rab ki so sazes, so pitie san limit la, lor sa bann ki'nn fer bonn aksion, sa kantite la, li fana tou. Tou zwenn destriksion. Tann ki term Leprofet dir, sa eparpiye. Fer koumadir, mo ena inpe larzan, mo ena pou al met par ATM. Sa tonbe, mo ramas li, mo mete. Be si labriz pe tape, sa tonbe, li koumans fane koumsa lor sime. Biye 1000 pe al laba, 2000 pe al laba, mo get 500 pe al laba. Ena dimoun kapav mor. Li pe galoup deryer biye, li fini bliye si pa ena semin, loto pran li ale. Sa si ena. Li, mo gagn taklif, mo gagn difikilte pou ramas enn kiksoz kan li'nn fane. Ou kone ki apel maykrap? Ou al laba, li fer letour, li revini, ou kapav tonbe, ou kapav tou. Sa ki arive la, sa dimoun la devan li, si Allah fer tou aksion la disparet enn sel kou, li tris li, me li pe trouve kouma sa pe fini. Sa pe eparpiye, pe ale. Li, bat dabriti, pa kone ki pou fer. E bann frer, enn dimoun ki pov, ki tou gramatin li manz so dipin, so diber, so tigit dite, dite per, li manze, li deza pov li, enn kiksoz. Lot kote, enn miltimilioner, gramatin li manz dipin tikka zordi, demin li manz batia, apre dimin li manz broset ek so breakfast. Li vwayaz dan avion koumsidire li vwayaz dan bis, sak semenn, sak mwa li pe vwayaze. Li avek tou bann konfor, li ena so BM, so Mercedes, so sofer, so tou. Sa dimoun la, demin si vinn lozant, li perdi tou, li sot ris, li vinn pov, li vinn enn dimoun angwase, latet fatige, ena mem koumans swiside. Parski aster li pou bizin manz enn tigit dipin diber gramatin. Li'nn abitie manz katles, plizier banane, dipin tikka, li manz roundel, li manz tou li. Lavi koumans vinn difisil. Li pa kapav, parski li ti deza ena li. Apre li'nn perdi, li'nn vinn koumsa. Ena rod swiside tou ladan. Parski li ti pe viv lor tou bann konfor. Li santi li plis ki sa pov la. Pov la deza pov. Isi, frer, mo'nn fer bonn aksion. Mo'nn konn fer bonn aksion. E mo'nn fer an kantite tou. Mem ti ena lapli, mo'nn vinn namaz mwa dan vivan. Dan inn fer, inn perdi. Sa enn lot kalite defet sa. Selwi ki pa'nn fer, li vinn devan Allah, pena nanye lor so kont. Li pou sagrin li. Me selman li kone, mo pa'nn fer, mo pa'nn gagn nanye. Enn ki pa'nn aprann, inn fer lexame, enn loner pou li. Me enn ki'nn aprann, inn fer tou bann kalite zefor, selman kan inn set papie la, inn sanz tou kalite kestion la, lot format inn al fer. Li boulverse, li kapav fer depresion tou zenes sa. Parski inn aprann. Li koumsidire la, mo'nn fini rey dernie aryer, mo'nn rey goli, mo gagn poto enn pwin, mo met boul la deor. Me selman match retour, mo kapav koriz li, fer hat-trick. Mo met boul la deor. Mo bann fans mem avoy mwa kot soulie, kout boutey delo la. Bann ki'nn vinn pib pou mwa, mo rat enn gol. Adverser so fans met mwa lao lao parski mo'nn sap so lekip. Sa dunya. Isi, zour kiyama, mo pe vini avek tou sa bonn aksion la. Mo ti malad, mo ti gagn tou, selman mo'nn kontign vinn ador twa, o Allah. Mo'nn al fer mo hajj, mo'nn donn mo zakat, mo'nn partaz manze, mo'nn fer dimoun salam, mo'nn donn vwazin manze, alhamdulillah. E kouma ariv devan Allah, tou fana? Lor dunya la, tou bann erer ki mo'nn fer, mo ankor ena letan pou korize. Be laba, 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 opre d'Allah, zour kiyama, kan tou inn fane, inn fana, mo pou kapav retourn dan dunya, al fer bonn aksion la? Enn sel rantre la. Be tou bon aksion inn fini dan kont. Ki reste? E ki pe atann mwa devan? Sa leta zot inn rantre la, la, nou inn rantre la, bann sahaba si inn rant parey. Zot inkie, zot gagn per, zot gagn traka. Zot kone ki apel jannat, zot kone ki apel lanfer. Kom kestion, bann la dir, Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, sifhum lana, jallihum lana, dekrir nou, inform nou, ki sa group dimoun la sa, nou oule kone. Answit zot dir, alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, afin ki nou pa vinn parmi sa bann la, san ki nou kone. Atansion, sa bann pese ki zot pe fer la, nou deza pe fer sa, ya Rasulallah, selman nou pa pe kone. Inform nou, dekrir nou. Koumsa, si ena sa dan mwa, mo kapav korize. E si pena sa pese la dan mwa, mo protez mwa ek mo fami kont sa. Fer mwa kone, ya Rasulallah, ki bann pese zot komet koumsa dan zot vivan, pou zot al fini mal laba, opre d'Allah le zour du Qiyama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الرسول صلى الله عليه وسلم، li inform bann sahaba konsernan sa bann personn la e ki bann pese ki zot fer dan zot vivan pou ki zot al zwenn ladestriksion le zour du Qiyama, zot montagn de bonn aksion fana. Li dir, أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم. Li dir bann la koumsa, sa bann la, se zot bann frer de zot lapo. Savedir, se bann mizilman, se bann ki ena iman, se bann ki zot finn dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Alor, mwa, mo selwi ki ena iman, alhamdulillah, mo'nn dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, eski mo'nn fini gagn garanti la? Nek pe atann mwa, mo koumsa, mo rant dan jannat, koumsa sa? Fos, hein? Answit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li'nn dir, ويأخذون من الليل كما تأخذون. Sa bann la zot fer swalat pandan lanwit, parey kouma zot fer, parey kouma nou fer. Allahu Akbar. E zot mal fer? Zot pe fer namaz pandan lanwit, zot pe mal fer? Konbien parmi nou fasil leve, nou fer namaz dan lanwit? Si nou pe fer, alhamdulillah, me enn namaz dan lanwit, li pa parey kouma enn namaz dan lazourne. Ki fer? Fini pas par somey, fini tou. Li pli difisil ki lezour. E sa bann la, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Avan li amenn pese ki sa bannla komet dan zot vivan, li amenn kelke bann deskripsion de zot, answit li ferm laport la lor bann pese la. Ki mo konpran? Be kouma enn dimoun mo pe fer namaz toulezour, mo'nn fini secure la? Jannat fini vinn halal, lanfer inn fini vinn haram la? Kouma mo rant dan jannat? Pa li sa, hein? Be mo aret fer namaz. Sa ou'nn konpran li koumsa. Ziska mo kit dounia, mo kontign fer ibadat Allah. Sink fwa namaz, gard roza, al fer hajj, oumra, zakat, azir bien dimoun, ziska ki mo kit dounia. Pa rat ibadat Allah. Sirtou alatet de tou bann ibadat, se sink fwa swalat, zame rate. Anmemtan, mo fer mwa konpran, pa vedir kouma enn mizilman, mo fer sa kantite bonn aksion la, mo fer namaz, mo fer hajj, mo pe tir zakat, mo pe finn fer mo sink fwa namaz toulezour, ok, mo kapav fer seki mo, aster mo fini rant dan jannat. Pa li sa. Osi bien ena bann pese ki mo bizin pran an konsiderasion. Atansion, wi, alhamdulillah, mo pe fer zefor, mo pe fer ibadat, me selman lot kote, ena enn bann pese avek mwa, Allah trap mwa pou sa. Fer koumadir enn dimoun, so larzan haram, li dan zintez poul oubien li dan lotri, li enn miltimilioner. Li pe donn dimoun manze, li pey tiket dimoun pou al fer hajj, oumra, li pe fer bon aksion. Me sa sours la ki ete, halal, haram? Li haram. Mem li pe fer bon aksion ar sa, eski sa konte? Seki so natir tou haram ladan la. Pran prekosion. Mintnan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li amenn pese ki bannla fer dan zot vivan. Li dir koumsa, "Walakinnahum aqwamun idha khalaw bi maharimillah." Me selman, se bann personn ki kan zot sel avek seki Allah finn dekret haram, intakahuha, zot viol sa bann lalwa la. Petet parmi nou, enpe pa'nn konpran. Avek lexanp, li vinn pli fasil. Se bann dimoun, tann bien la, zot kone ki apel haram. Pa dir ki zot pena konesans konsernan haram. Zot kone zot. Zot aksepte li haram. Zot koz kont sa li haram. Zot averti tou li haram. Me selman samem dimoun kan li tousel, li fer li vinn halal. Fer koumadir la, nou dan masjid, nou pe sorti deor la, ou tann bann ti zenes laba pe fime. Se pa Esha, dan kwin, enn ti lafime, tou, kouma koze bannla pe fime. Oubien ena pe get enn bann fim malprop lor portab. Nou trouv sa, nou nek al ar li, mo al ar piti la. E vinn la, vinn la. Bannla koumans fer, mo nek trap latet la, seki ena portab dan so lame la, seki ena sigaret dan so lame la. Vinn la, vinn la. Mo dir tou vini, vini, swiv mwa, dir zot papa. Santi lame, santi sigaret, labous tou santi sigaret, kan gete fim malang vremem. Sa bann zafer pou zot fer la. Fek fini fer namaz. Sa bann aksion zot amene. Non, non, get twa pa. Non, non. Mo'nn trouv lemal, mo'nn aret li bien bon, alhamdulillah. Mo'nn fer zot kone, mo'nn montre enn mekontantman vizavi sa bann aksion malprop la. Sa montre ki iman la vivan, pe aret enn lemal, bann inn per. Zot bizin per pou fer bann kalite aksion la. Mo al lakaz, mem kot zot. Mo dir papa la koumsa, tape, sa pe sonet, li sorti. Mo get ou garson la. Get ki li pe fer kot masjid. Fek fer namaz sabay, get ki li pe gete. Vinn la, vinn, vinn, vinn. Sa dir non. Vinn la. Santi so lame. Papa la santi, santi so labous, pi sigaret. Mwa, mo'nn fer rapor. Mwa, mo bizin